bawah. Nah, nggak boleh dari atas ke bawah, harus dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan. Dan apabila dalam satu baris itu tinggal angko yang akan dilingkari, itu berarti namanya apa ibu? Ambo sedang coki ya. Kalau ala coki, dangai elo-elo, angko nan kakak luar, lihat di monitor. Dan beko kalau latas sabui di ambo, tolong ho basorak seketik. Ho lah lamben kupon tinggi-tinggi. Oke, ala siap main kasadanya. Batu malam bayan lun malam bayan lah, baca itu ya. Main dulu, tetap main. Oke, kita main tetap ya. Untuk hadiah yang pertama ya, satu buah amplop dari keluarga besar Bako Anjani, Koto Gadang, Melayu. Untuk hadiah pertama kok, satu buah amplop dari keluarga besar Bako Anjani, Koto Gadang, Melayu. Ya, oke. Lah siapa ibu ambo? Kalau lambean kuponnya stay dulu. Lambean kuponnya. Masa DJ.
tujuan kota dudu onde-onde iyo alun lai ado urangan amo asik atun jalan mahalenggo 20 angko ditengok 20 angko taharao alun ado urang maharao inilah lewat tanggal keramat 17 angka dicatat 17 angka dilihat belum ada orang yang minat si Jepang jago Betawi urang labaga zaman kompeni angka 1 sebelah kiri angka 1 yang tuan cari belum ada orang sudi karimbo mami ke balam 36 angkonyo tua pataka asing ojo macan siko lari ke dalam hutan angko kita 58 angkonyo tuan onde-onde iyo pak kabano dun sana ambo bapak ibu siapa ibu kalian goyang Jago